mona mme re tshwere tshebeletso ya mantsibuya ka mora ditshebeletso tsa motshehare. Kajeno re ntse re tswela pele ka pesaleme ya 108 mono o le mong, eo ka yona sehloho sa rona se reng dithohako tse tshwanelang batho ba ratang bobe ho ena le botle. Mme re qala ka temana ya botshelela, re tla ema temaneng ya 20. Ha o bala ngwaneso o tla utlwa hore ehlile ha o batle hore le ka mohla o iphumane o sitile o entse bobe. Jwalo ka ha maobane ke boletse kare ka nnete dikotlo kapa dikahlolo kapa dithohako ha se ntho tse monate ho hang. Empa o bona ka nnete batho ba iphelela fela ka mokgwa o ratang bona, ba etsa batho ba bang dintho tse bohloko. Empa jwale ha se ba fumana dithohako tsena, motho a sa le moputswa a nyolosa a theosa a bolawa, e ba re mo utlwela bohloko ka mabaka a feng yena a sa tsebe ho utlwela ba bang bohloko. Batho ba etsa mafutsana ntho tse bohloko, empa yena ha sa fumane kotlo e tswang ho Modimo, a ntse a lelera a nyolosa a theosa a sa tsebe ntho a ntsa e batla, ha a shwa bana ba hae ba ile ba mafutsana ba shwa ntse le mafutsana, ko go bo fumana hore lebitso la hae le a timela ruri. Ha re lemohe hore ntho hena ke thohako eo a e fuweng ke Morena Modimo, hobane ha ka ba tseba ho etsa botle. Mme nna le wena ngwaneso, ha re ntse re ithuta lentswe la Ntate Modimo tjena, ha re se felle ho ithuteng fela hore ebe ha re shebane mona ditelevisheneng re bala eba re fella hona mona. Ka mehla ha ke etsa thapelo, ke kopa Ntate Modimo hore le moya o hallang o re thuse ho utlwa le ho utlwisisa lentswe lena, mme re sebe ba utlwi fela, re be re etse ka lona. Etsa se bolelwang ke lentswe la Ntate Modimo, sebeletsa ho loka. Ha o ka sebeletsa ho loka, o tlo tseba ho fumana mahlohonolo, ho ena le dithohako, hobane ho thwe ya etsang botle ke yena a tla fumana mahlohonolo. Empa yena ya etsang bobe, ho fapana le hore a etse botle, o fumana dithohako. Thohako ha se ntho e monate, thohako ha se ntho e ntle. Wa phela o le mofutsana ho fihlela nna, o tla bona hore mohlomong bofutsana bona bo ntso phela ka hara bona ke ka lebaka la tseo o ntseng o di etsa tse mpe. O phela o kula ho fihlela neng? O phela o sesa ka hara mathata ho fihlela neng? Itshwarelle ka Modimo, o tlo tsebe ho bona lehlohonolo. Ha o sheba ka mane ka ho ba kgalata kgaolo ya botshelela, o bala mono, o tla fumana hore temaneng eno ya botshelela e re ya o abelang tsa moya, wena mo abeletsana mahophile. Ke ntho ena ke reng ha re etseng ka moo Modimo o re laelang ka teng kapo o boletseng ka teng. Seo Modimo a se boletseng ha re se phethe ngwaneso, ka moo Modimo a tla beha ka teng pelong ya hao, o komporothe ka moo ngwaneso o nehelle Modimo nomorong ya 6408 2828. O tlo tseba ho fumana mahlohonolo ha o nehela o fa Modimo. Boroko ha ebe bo monate hle phirimaneng ena, o be le bosiu bo monate, o bolokwe ke Ntate Modimo hobane o itshepetse yena. Shalom aleikum. Alaikum shalom.